Okuraguza kwa busha okuriyo nikugyenda omu maisho ah'eirwariro erya Rugazi Health Centre yakana omuri Rubirizi kutebeekanisiibwe aba minisitule y'eby'amagara kandi bagyendereire kuhwera abantu obwe barikubashemereza busha na munonga barikushemeza ebizimba, ania, obwongo, emigongo, amaisho, amatu n'enyindo hamwe n'ebindi. So we are working very well with the team and basically we are doing surgery, general surgery, but we have been overwhelmed at this facility that we have a big number within the region, that is about 458 clients who have registered. Twirwariro ryaitu riine level yerikukomaho kandi hariho okushemezibwa tutakubaasa kukora aha. So kuruga program ahu eiziire tureebire hariho endwara nyingi ezirikwetaaga okushemezibwa ezitutabire titurikubaasa kukoraho, kwonka abashaho aba abaija batuyamba batandika kukora abantu. Okurugiirira ahari in-charge w'eirwariro eri naagira ngu okubura kw'eirwariro rya disiturikiti kucumbagiize obuheereza omu kyanga eki. Challenge etwine nk'eirwariro nabagambira hariho omuringo ogw'otukukomaho kandi eirwariro eri riri aha highway kandi nirisavinga abantu baingi okuruga omu disiturikiti egi ya Rubirizi, abamwe nibaija kuruga Kasese, kuruga Kitagwenda, kuruga Bushenyi. So eirwariro riri aha highway, so challenge ei twine n'okugira ngu omuringo gw'okukomaho hariho abantu baingi batakubaasa kukoraho. Kimwe gavumenti ya Museveni ahabw'okuba obuheereza yaataho obw'amaani n'omuntu ayabuzirwe kare esente kuraguza barugayo omu kyaro biiza kuraguza buri omwe weena aine oburwaire obukumukwataho weena yarugayo aba yaremwa abatuura bataine esente z'okuragurizaho. Okuragura okutandikira eizooba rya Sande ebiro 22 kandi nikwija kuhendera ebiro 28 aha izooba ry'Orwamukaaga. Omu gandi makuru, abantu barikurenga omuri 300 nibo barikuteekateekwa kuganyirwa omu kuragura kwa busha okutebeekanisiibwe minisitule y'eby'amagara kurikukorwa aba Association of Surgeons of Uganda omu disiturikiti ya Kazo kandi kuriyo nikukorwa ahari Kazo Health Centre yakana. Janjaba obwa hati. Maybe abo tutwire nitubajanjaba nka buriijo, so obwa hati tukora nitukora ebintu ebikwatiraine n'okushemeza nanga ebikwatiraine n'okushara aha mubiri. Dr Nathan Muramagi ori mukuru w'eirwariro eri naagira ngu okuragura oku n'okwa buri omwe. By yesterday tube tubukingire abarwaire bakungana 15, so far abakahikaho abakija twakare recordinga omu register zaitu twakise 15, kwonka enamba ekiriyo neyongyera kuba haine abatakahandikire. Dr Diana Atwine ori omuhandiiki w'entuura bwa minisitule y'eby'amagara atugambiire endwara ezirikuza kukorwaho omu kuragura oku. Abantu aba bariyo nibaragurirwa aha ndwara ezikwatiraine n'ebizimba by'omunda nka prostate cancer, prostate nari abakushasha abarwaire ba prostate nangwa n'ab'ebizimba bya nyinenda. Amakuru aga gashakwa Onesmus Ndyanabo na Richard Nahabwe.